Zegín Arkan Rohingya Salvation Army re sapot gorór, dua gorór báiyain bekkúlun kamiyabit, bekkúlun kamiyabit, bekkúlun muúminor andare báiyain, bekkúlun muúminor hátaror mazé. Incáallah, añára zulumor bodola loibálla añára kára óiyi dé, añára zulumor, añáráre 80 bosór zulum gorí aiyé dé Mog Borma Buddhist kafer egíne añárar hókolla añára laçí dóijji dé, hátiyar dóijji dé. Añára deinla hátiyar dóri nuaicílla ótolla añára zulum háilam dé, 80 bosór, 1000, 2000 bosór. Añára zulumot no tákiyum, añára zulumottú bair ói zaiyum boi. Añárar hók, añárar rait añáráre di zaiyó foribó. Añára Arkan decór añára bacinda. Añárar addada faddada, añár boddada Arkainna Rohingya óile aññí yó Rohingya, añár fuain yó Rohingya, añár nati futi yó Rohingya. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad! Arkan Rohingya Salvation Army zindabad! Allah Rabbul Izzote añárar mujahid báiyaindóre gabi modot gorók, añárar báiyaindótte ziyán zorurot lage Allah Rabbul Izzote furon gorí douk. Akéri zobanar añára hodúkko ummot, gura gura ummot. Aijja añárar nobir Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor mirazdar. Añárar zobinor mazé añáráre zulum gorí diyanolla, añára ham gorí diyan añárar nobiye goijjíl ham. Nizor hókolla, nizor raitolla añára sil difens gorí di. Añára areggúa koumoré zai zulum gorír goi de noó. Añára nizor hókolla, añárar raitolla, añárar fridomolla, añárar sil difens gorí di. Incáallah, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindóre Allah Rabbul Izzote gabi modot goríbo. Añárar mozulumor fúañti asé Allah. Añárar mozulumor báiyaindór fúañti asé Allah. Añára kamiyabit báiyain, añára kamiyabit. Incáallah, incáallah, añárar hók honó Mog Borma Buddhiste rakí no faribó ar. Añárar hók añáráre diyó za foribó. Bekkúne dua goró báiyain. Nize zai faredde zai cámil ói faredde báiyain zai cámil ó. Age añára 5000 modot goillé 10,000 modot, 20,000 modot goijjóm incáallah. Añára mal doulot hamai de gín bidecót gór bani bani bella no, añára kuthá hani bani bella no, añárar zobinot añárar maa boin zulum fadde gínor bodola loi añárar decót añára zaiyum boi. Añárattú dec asé, añára dec sára koum no, añára odúni ola koum, añára dec ola koum. Añáráre Mog Borma Buddhiste añáráre endilla banai félaiyé dé. Añára endilla ar gulami koum no tákiyum. Añára raza asé, añára faile, añárar decót añára zaiyóre cúk goijjum, añárar decót añára wotonor mazé añára zaiyóre añára bocóti goijjum. Añár addada faddada dinor hóbor óiye dé Arkanot. Aññí ekkán Buddhist kaferor dec ekkán, oinno decót aiyóre gulami gorí gorí tákitam. Añár zobinot, añár decót, añár wotonot aññí zaiyóre zindigi goijjum. Arkan Rohingya Salvation Armyre sapot goródde báiyain bekkúlun kamiyabit, incáallah, incáallah. Basile gazi, morile cóhid. Incáallah, añárar hók añáráre diyé za foribó. Ibá añárar gulaf ful, ARSA Salvation Army, ibá añárar matár híro. Igín añárar matár tas ókkol. Ze báiyain de zai farór báiyain íginor mazé cámil ó, añára bidecór mazé, dec bidecót zedúkku así báiyain ígine modot gorí zane male. Ar zegín burá murubbi ókkol asó, fuicá gorí di no faródde, fúni faródde báiyain ókkol asó, tuáñráre maf, tuáñra dua goró. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr mehénnotor zoriya, ya Allah, añárar ekká otóni ola, añárar zobin ola koum banai de, ya Allah, añárar zobinot añárar addada faddada na zobin asé de, zobinot zai añára tin moitto mone hoór, ya Allah, añárar zobinot ma añára de zaiyóre, añárar addada faddada dina zobinot zaiyóre añára tin bocóti goitto mone hoór, añára tin ar kaferor, Buddhistor oinno decót tákite mone no hoór. Añára dec sára koum no, añára dec ola koum, añára otóni ola koum, añára nationality ola koum. Añáráre Mog Borma Buddhiste kafere añáráre gulam banai félaiyé dé, añára ar gulami no tákiyum. Añára azazi ola koum. Añára dec bidecót zaite mone óile añárar decótte añára passport banaiyóre bidecót beraiyum, añára ar gulami no tákiyum. Incáallah, incáallah, Allaye añáráre kamiyabi goríbo. Incáallah, aidde hailla hamot ham horos uddá no goijjum, jomatot zaiyum boi. Allar rastar mazé zaiyóre Allar ebadot gorí gorí ARSA Salvation Armyr báiyaindólla dua goríyum. Jomat ola bekkúnor áte dua gorábaiyum ARSA Salvation Armyr báiyaindólla. Allaye kamiyab gorók, Allaye yaki goijjé kamiyabi, muúntu aró kamiyabi gorók, añárar matá sul zotá añárar ARSAr báiyaindór hoiyate gorí douk. Allah bola ducmonittú basaiyóre añárar ARSA Salvation Armyr báiyaindóre zitai douk, kamiyab gorí douk. Añárar báiyaindótte zeén zorurot lage, ín Allah Rabbul Izzote furon gorí douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salvation Army zindabad, din Islam zindabad. Añára Rohingya begairitta koum no, añára gairot ola koum, añárar zatilla, añárar otonolla, añárar maa boinore zulum gorer de otolla, añárare otonottú bair gorí der de otolla, añára hátiyar dóijji de. Añára zulum bordac gorí táki no fari, añára hátiyar dóijji de. Añára 80 bosór Mog Borma Buddhist kafere añárare hók dibo, añárare rait dibo, añárare azadi dibo. Añára hudugga e decór otoni ola koume hoi añárare hók dibo, acá di acá di añára házar házar bosór Arkanor zobinor mazé bosodi gorí félaiyi. Añárare honódin Mog Borma Buddhist kafere añárare azadi diyé de nai, añárare ura somot bani raikkíl. Añára azadi hóde yián hondilla, azadi hóde yián ki, añára Rohingya ettiri no sini. Nizor hók olla, nizor rait olla, nizor hátiyar dóra fore de yián añára no sini, no zani. Ettiri dalali, gulami, Mogor kaferor tabber aijó gorot así. Zegin Mogor kaferor tabbe gorer, ítarare Allaye dóngco gorí douk. Mogor kaferor gulamor nise táki de sáte koume ginore Allaye dóngco gorí gorí félouk, nistó nabud gorí félouk. Añára kaferor Buddhistor gulami goróiya no. Añára Allar nobir mirazdar. Añára Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame añárar nobi gorí aiccé de sil difens nizor hók olla, nizor rait olla, nizor zobin olla. Añára Rohingya zati zegin ARSA Salvation Army re support gorir, egin añárar zobinor, añárar otonor, añárar koumor, añárar right olla añára se defense gorir de. Añára argó koumore zaiyóre bege zulum gorir de no. Yián añár dec, yián añár zobin, añár hók añáre de hoi añára se defense añára gorir de. Allah Rabbul Izzote añára Rohingya Salvation Army re zedúkku support gorédde, dua gorédde, ARSA Rohingya Salvation Army r báiyaindólla, Allah Rabbul Izzote tarár dilor mazé Allaye aró boóut hedayot douk. Allah Rabbul Izzote aró kamiyab gorí douk añára Rohingya Salvation Army r báiyaindóre. Yaiye kamiyab óit, muúntu kamiyab óit, incállah. Asíle kaze goríle sóiyi. Deki modot gorédde, dua gorédde báiyain ókkol asó, bekkún mujahed. Allah Rabbul Izzote báiyaindóre yaki modot gorér, muúntu aró beci beci ARSA Rohingya Salvation Army re modot goríbolla aró Allah Rabbul Izzote toufik douk. Amani kulani toiyoto sehetot borkot douk. Zekin ARSA Rohingya Salvation Army lla dua gorédde báiyain ókkol asó. Begarot ókkol asé de, eginor hotá no hoó. Eginor acá gorí gorí 80 bosór mola añáráre borbad de félaiye. Bangladecor refugee camp ot forat háite háite. Añára eginor acá ar no goijjum. Eginor hotá no hoiyum. Tarár gá tará zere more more goi. Añárar leader óiye de Abu Ammar Jununi. Añárar Rohingya salilla koumor raza óiye de íba, freedom fighter óiye de íba, añárar koumor murubbi óiye de íba, añárar Abu Ammar Jununi añárar leader. Añára Rohingya koumolla foicá di modot gorédde no, jan di modot goitté giyé de. Nizor jan nana de, nize di bare cóhid óibolla giyé de. Íba óiye de añárar Rohingya salilla koumor leader Abu Ammar Jununi. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, din Islam zindabad. Ya Allah, añáráre boki zoki tonzimor guru sur, muru surot supporter no banai de yiánor mazé. Rohingyar koumore azazi loi dibo hoi hoi nizor koumore zulum goijje. Ya Allah, sensitive issue buli hoi zero point or mazé nizor koumore maijje e guru sur ókkole. Ya Allah, e guru suror supporter no banai, osoli musolmanor Rohingya zatir muminor supporter banai de yiánor mazé Allar lak lak cukuriya. Allar koti koti cukuriya. Zero point ore maijje de thaimot, musolmanore ze zulum gorer goi de thaimot, Mondur Kuar Bilot zai, hé, doine zai, uttore zai, Mogor maijja gañthit zai, zulum gorer goi de thaimot. Añárar ARSA r bái endiye hoi faitto. Añárare nizor koume edúkku zulum gorer, añára ar no gorí, ze koumolla laimme, e koume zoton ulta añárare ai marer Mogor torfottí ai, añára e no goijjum hoi faitto. Añárar fúdugga social media t barabari hoijja sole de egine duilla ariya. Te añárar bái ende hoódde ki, hók ham goille nizor fisottí attack tákibo, nizolla Allah Rabbul Izzot añárar dhoóñr dhoóñr foikambor sáf ókkole, añárar nobi ókkolore endilla imtihán ókkol goijjé, imtihán yíanottí añárattú sobor gorí za foribó. Añárar Salvation Armyr báiyainde sobor goijjíl. Ettére añárar ARSA Rohingya Salvation Army, 50 lak Rohingyar murubbi neta, íbaye sobor gorér. Toi yián ki añárar nobi ókkolor emtehán ókkol óisil, yián añárarore emtehán de, endilla añárattú sobor gora foredde. Mohor yiánor mazé ki asé? Añáralla jonnot asé. Kaferor Mogorore sapot goron mane ki? Íte ódore Mogor zora Mogor fúañti morile moto jahannamot zaibo buli Mogore sapot goredde. Mohor añára ki mumen? Añára kafer loi, buddhir loi Mogore sapot goredde, táile añára sif lehez gori zaiyum. Añáralla zaga óilde jonnot. Añára honó Mogore, honó kaferore, honó buddhisore, honó tabbre só gorí dómo saibo. Allar hañsé uán házar házar lak lak kuthi kuthi dua gorí diye, Allah suhur dahaitor sapotar no banai. Osoli mujahed añára Rohingya Salvation Armyr sapotar banai de, modot gorí banai, banai de, yiánor mazé Allar benta cúkuriya.